Mapangal kanba nation ama semba haibashi praja singgi makha polli akhoi masal gi marakta kheknaba thamdana ama toina punsinduna apunba India ama ohenbada akhoi pumnamakna mating pangshi haina state asigi hanagi chief minister N.Biren na phongdokre wafam asi hayeng India sin thungna pangthokkodoriba 100 suba Independence Day palan gi mangoina na pangthokpa har tiranga campaign gi saruk ama oina ngase BJP hangang Mandal na sinduna pangthokiba tiranga rally da pangthokibani BJP state president A Sarda yaungna party asigi thomi kya amadi kendra asigi miyamna saruk yaduna pangthokiba tharam aduda former chief minister N.Biren na makha taraduna state asida hojik oriba fibam asida tongan ba mafam kayada campaign asibu saruk yaduna amatta oiba nation ama sembada saruk yariba asi India gi praja ama oina aikoida chakthokchaba fawgadabani Mapangal kanba nation ama semba haibashi praja singgi makha polli akhoi masage marakta kheknaba thamdana amatta oina punsinduna apunba India ama ohenbada akhoi pumnamakna mating pangsi haiki masida natana paumi singna hangbawa hangi paukhumda Election Commission of India haibashi constitutionally autonomous body amani masida kanagumba singna criticize tawba pambadi legal oiba mawongda tawgadabani lambida sagadaba wari natta wafam sing phongdokhi Yumthong pudingi machuongi kiran pairakana adugumba Bharatbasi kudibakta nationalism instill tongnanaba madugi feelings lainanaba madugi wakhalon khananaba gi adugba message ngasi aigi kendra dasu aigi kendra gi yamgraba karikata si yauna aduga central party office ki president vice president general secretary na singba kaya yauna koi yang mayam amana adugumba Bharat ki apun bagi saktam aduga akan ba Bharat rama oinanaba adugi khongset juda hargar tiranga ek participate tawbani aduga masig mari lerina hayeng Independence Day ka mari lerina mayam na hining masi nation ama adugi matik akan ba nation ama semba ji praja koida depend tawi on the praja koina lingjen manana irrespective of political affiliation aina jai baduni koi देश की दमकता सब मानना कोई मतलब लेमिन नव मतलब ताई अदुना कोई पुनः मंगना बाहर कर तिरंगा मध्य है इंडिपेंडेंट डे से फजना पार्टिसिपेट तोरकांदा अब अक्कन भारत में मपुंग खावा अपुन भारत में सागर मध्यंग पांगसी है नया